Je Mungia kami hwnkhe je hall nogo tini kaisa Tipra Mothani program khlaijakmani, bo bisingtwi abo program khlaijak. Tini Mungia kami o Teliamura political district ni kobokmung bai kaisa political organization ni organizational kaisa meeting cum party class hai wngkha. Plus chini phainai 3 tarikh o Delhi obhijan bagwi bo chwng thangnai. Bwskango chini Bidhan Sabha election, aborokno twiwi tei nini draft, nini sama revision bo choli tongo election ni bagwi. Aborokni claims and objection bahai khe chini jani ja political party ni BLA rok tongo, aborok khanani borokni daitto. Hingkhe khe overall chini tabukni chini Tripura ni political situation tamo, chini Greater Tipraland dabi adai ni sapekhe ba bono naharwi chini bo bahai bo bahai movement khaina nang, chini bo bahai workers rokno active chwng tonina nang, bahai khe chwng samung khaina aborokno twiwi chwng oro kok salai khe tini phai manjak phai khe chini political in charge, chini Sijam Debbarma, borom gwnang Sijam Debbarma, tei chini district ni in charge takhuk Dinesh Debbarma, tei EM PWD, TTAADC, Honorable Chittaranjan Debbarma, aswk manjakha, joto block committee ni president, YTF, TWF tei Tipra Mothani rok manjaknai. Hambai sir.